Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд нысаниуӕджы кусджытӕ призон бынат бацахстой практикон ӕхстӕй ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Дзӕуджыхъӕуы Хуссар Ирыстоны делегацийы фӕстаг хӕрзбон загътой зынгӕ политикон архайӕг Хуыгаты Резуӕн. Хетӕгкаты Къостайы преми рамбулыны цытӕн газет Хурзӕрин-ы коллективӕн раарфӕ кодтой парламенты ӕмӕ президенты администрацийы минӕвӕрттӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд нысаниуӕджы службӕгӕнджытӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой практикон ӕхстӕй Санкт-Петербурджы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Турниры хайад райста фӕндзай дыууӕ командӕйы, уыдоны хсӕн уыдысты Абхаз ӕмӕ Беларусы минӕвӕрттӕ дӕр. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхай призон бынат бацахста практикон ӕхстӕй Санкт-Петербурджы Кубок рамбулыны сӕраппонд ӕппӕтуӕрӕсейон ерыстӕ Вечно живые, зӕгъгӕ. Турнир уагъд фӕцӕ уӕрӕсейаг сӕрмагонд дӕлхӕйтты службӕгӕнджытӕй сӕ службӕйон хӕс хӕсгӕ чи фӕмард, уыдоны номуарынӕн. Рӕстдзӕвиндӕр ӕхсджыты номыл тох кодтой Уӕрӕсейы регионты сӕрмагонд дӕлхӕйттӕ. В соревнованиях принимали участие 52 команды спецподразделений силовых ведомств из различных регионов Российской Федерации, а также подразделения специального назначения дружественных Российской Федерации стран, такие как Республика Южная Осетия, Абхазия, Белоруссия и другие. Южную Осетию представляла команда подразделения специального назначения Комитета госбезопасности Республики Южная Осетия. Ерысты хайад райстой ӕрмӕст профессионалтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕмбӕстагон командӕтӕ. Сӕйраг фӕлварӕн уыд ӕмбӕхсран ӕхсын, медицинон ӕххуыс кӕнын, цӕфты уӕззау уавӕры хӕссын, амынӕты ссӕрибар кӕнын ӕмӕ ӕхсыны нормативтӕ сӕххӕст кӕнын. Кӕронбӕттӕны уагъд ӕрцыдысты ерысты иууыл цымыдисондӕр ӕмӕ эмоционалондӕр этап эстафетон командон дуэль. Участников ожидали соревнования по управлению БПЛА, ориентированию на местности, высотной подготовке, оказанию первой медицинской помощи, транспортировке раненых, освобождению заложников и другие дисциплины. После успешного выступления наша команда заняла второе призовое место в международном зачете и шестое в общем зачете. В финале соревнований в групповой дуэли сошлись восемь лучших команд, среди которых была и команда КГБ республики, занявшая при этом третье призовое место. Ерысты сӕйраг нысан у райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты ном сӕнусон кӕнын, сӕ бинонтӕн социалон ӕххуыс, сӕрмагонд дӕлхӕйтты кад ӕмӕ нысан фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ахсджиаг у сӕ хӕсы хӕсгӕнгӕйӕ йӕ цард чи радта, уыдоны цӕвиттон. Уыдон ӕнустӕм цӕрынц немӕ ӕмӕ уымӕн ноджы иу ӕвдисӕн у ацы турнир, фӕнысан кодта Санкт-Петербурджы губернатор Александр Беглов. Вы сильные, мужественные люди. Вы сегодня защищаете наше Отечество с оружием в руках. И, как сказал наш президент, Россия готова ответить на любые вызовы, потому что мы вместе одна страна, один большой сплоченный народ. Практикон ӕхстӕй ерыстӕ Санкт-Петербурджы ныр уагъд цыдысты стӕм хатт сарӕзтой фӕндзай дыууӕ командӕйы доннымӕцы сылгоймӕгтӕ дӕр, афтӕ ма Беларус, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны делегацийы хицауады сӕрдар Джуссойты Константины сӕргълӕудӕй хайад райста зынгӕ политикон ӕмӕ паддзахадон архайӕг Хуыгаты Резуӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъыны церемонийы. Банысангонд ӕрцыд Резу кӕй уыд йӕ раттӕг адӕмы ӕцӕг патриот, йӕ куысты бынӕтты ӕвдыста профессионализм. Знон Дзӕуджыхъӕуы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой зынгӕ паддзахадон ӕмӕ политикон архайӕг Хуыгаты Резойы. Республикӕйы паддзахиуӕгады бындурӕвӕрджытӕй сӕ иуӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд Хуссар Ирыстоны делегацийы хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй. Уый президент Гаглойты Аланы номӕй мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта Хуыгаты Резойы хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕн. Хуыгаты Резо йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта политикӕйӕн. Нӕ республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты ныфсджынӕй ӕмӕ фидарӕй тох кодта сабырад, стабилондзинад ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинады сӕрыл. Йӕ цард снывонд кодта Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн, загъта, Ирыстоны хӕдбардзинад цалынмӕ рцӕуа, уӕдмӕ ӕз мӕхи не рваддзынӕн иуран. Куы райдыдтой ацы ӕвирхъау хабӕрттӕ нӕвӕзӕм азты райдайӕны, уӕд Резо нӕ фӕлтӕр чи уыди, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты раздӕр, бирӕ кӕмӕйдӕрты раздӕр бамбӕрста. Ӕнӕ тохгӕнгӕйӕ хӕдбардзинад дӕр нӕ уыди, мӕ Ирыстонӕн сӕрибардзинад дӕр нӕ уыдзӕни. Мӕ уый тыххӕй бирӕ тых бахарз кодта. Ирыстонӕн йӕ хайбавӕрд, Ирыстон паддзахаддзинад кӕй райста ӕмӕ хӕдбардзинад кӕй райста, уыцы хайбавӕрд у тынг стыр. Депутат дӕр уыдтӕн, дыккаг дӕр уыдтӕн, ӕртыккаг дӕр уыдтӕн. Ус хъуыддӕгты пъӕстӕ нӕ иуылдӕр иумӕ уыдыстӕм. Резуйӕн сос хайбавӕрд ис нӕ республикӕйы уыйбӕрц никӕмӕн иунӕг лӕгӕн дӕр нӕй. Йӕ тӕккӕ уӕззау уавӕр куыд ис, ӕмӕ Тъоризы куы адавтой, уӕддӕр йӕхимӕ уыцы бӕрздзинад ничи нӕ райста. Сесаль иуӕн журӕм йӕ фыццаг хӕдивӕгӕн дӕр, иннӕтӕн дӕр нӕй. Стӕй йӕ Резойыл сфозлагад кодтам уыцы хӕстӕ. Мӕ сассарӕзта, уый ӕвӕццӕгӕн банымайӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ мын ӕз иу ныхас зӕгъон, йе стыр бӕллиц-иу уыдис мӕ-иу арӕх сырдта Хъазбег. Хуссар Ирыстонӕй сомбон нӕй мах Цӕгат Ирыстонимӕ куы нӕ баиуӕм ӕмӕ Уырысмӕ куы нӕ бассӕуӕм, мӕ мадам хӕуигыд куы фенин, уӕд дам мӕстӕй мӕ сӕрд дӕр нал хӕуид. Уыимӕ, хъыгагӕн, нӕ йын бантыстис ус хъуыддаг, йӕ стырдӕр бӕллиц ӕви уыдис. Хуыгаты Резо лӕууыд Хуссар Ирыстоны паддзахиӕгад саразыны райдианыл ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста йӕ размӕцыдмӕ. Один из ярких политиков не то что на юге Осетии, но и на севере. Он очень ярко, как политик, показал себя и в Южной Осетии, и работая в Северной Осетии. У меня с ним давнишнее знакомство, начиная с 91 года, когда Цхинвал был в глубокой блокаде. Мне приходилось прилетать в Цхинвал по мере необходимости. И все время вертолет встречал Резо Хугаев. Он в те годы не, такое ощущение, что ни днем, ни ночью он не спал, он все время был в движении, все время был в движении. Значит, во время, когда вылетал вертолет, он все время координировал действия, значит, производил посадку в первую очередь раненых, потом стариков, детей, потом уже значит, тех, которые уже хотели покинуть Цхинвал. Адам зонынц, йӕ райгуырӕн Ирмӕ, абоны бонмӕ хицауады бынӕтты фӕкуыста, премьер-министрӕй фӕкуыста, мэр города Цхинвалы фӕкуыста, Цхинвалы сахары мэрӕй. Мӕ алы хатт дӕр архайдта, цӕмӕй Ирыстоны кад уӕлдӕр, цӕмӕй Ирыстоны кад бӕрзондӕй бӕрзонддӕр кӕна. Йӕ хъуыдытӕ уыдысты фӕстагмӕ дӕр, цӕмӕй Ирыстон баиу алкӕмӕн дӕр зыдта, нӕ тых у Ирыстоны баиудзинад. Мӕ цалынмӕ удӕгас стӕм мах, Хуыгаты Аслантӕ, цалынмӕ удӕгас ирон адӕм, уӕдмӕ хъуыды кӕнджыстӕм ӕмӕ уыдзыстӕм стыр сӕрбӕрзонд. Мӕ рухс цӕугӕд мӕрдты сыбӕстӕ мӕ сӕум дзӕнӕтмӕ сыбосӕй самонда дунескӕнӕг Хуыцау. Хуыгаты Резо ӕрмӕст бӕрзонд ӕмвӕзады политикон архайӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма йӕ хонынц куыд ӕцӕг ирон лӕгмӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа, ахӕм хорз адӕймаг. Уый уарзтой ӕмӕ йын кад кодтой ӕввахсӕй чи зыдта, уыдон. Мӕ зӕрдыл лӕууы Резо куыд ӕцӕг ирон патриот, кӕцы ӕрвылбон дӕр, ӕрвылмысыд дӕр ӕрмӕстдӕр хъуыды кодта, цӕмӕйдӕриддӕр Ирыстон уыдаид хӕдбар, цӕмӕй Ирыстоны адӕм уыдаиккой нымад ӕрмӕст Ирыстоны, ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы. Йӕ алы ныхасы дӕр, йӕ алы уагахасты дӕр иу адӕймаг йемӕ куы ныхас кодта, уӕд ӕй ӕмбӕрста, кӕцы адӕймаг у Резо, чи дын зӕгъдзӕни раст фӕндаг. Хуыгаты Резо куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты, уыд хуссарирыстойнаг парламенты фыццаг ӕрсидты депутат, дыууӕ хатты уыд хицауады сӕрдар, уыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Йӕ царды фӕстаг азты Резо Георгийы фырт ӕмбырд кодта Хуссар Ирыстоны нырыккон историйы ӕрмӕджытӕ. Ӕрӕджы Ирыстоны политикон царды тыххӕй мыхуыры рацыд йӕ чиныг «Право на правду». Йӕ цардӕй хуссарирыстойнаг политикы ацыды тыххӕй йӕ бинонты номыл мӕсӕлӕй телеграммӕтӕ ӕрбарвыстой бирӕ уӕрӕсейаг паддзахадон архайджытӕ. Хуссар Ирыстон хайад райсдзӕн хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтыты равдыст Интерфуд Урал-ы. Равдысты уыдзӕн Ленингоры бӕгӕныфыцӕн заводы бӕгӕны, ирон сӕн ӕмӕ консервгӕнӕн заводы продукци. Афтӕ ма фембӕлдтытӕ уыдзӕн регионалон нысаниуӕгджын базарадон хызӕгты минӕвӕрттимӕ. Нӕ республикӕйы делегаци хайад райсдзӕн тымбыл фынгты, мастер-классты, пленарон дискусситы ӕмӕ конференциты куысты. Фӕнд кӕнынц ног сразыдзинӕдтӕ бафыссын, уыдон Хуссар Ирыстонаг экспортӕн бакӕндзысты ног фадӕттӕ. Равдыст райдайдзӕн 30 октябры. В рамках продвижения бренда и югостинских товаров на российском рынке мы принимаем участие в одной из ведущих выставок Урала «Интерфуд Урал», которая будет проходить с 30 октября по 1 ноября в Екатеринбурге. Хорошая площадка. Это плод взаимодействия правительства Южной Осетии с правительством Свердловской области, сложившиеся уже теплые отношения. Они нас пригласили поучаствовать, и мы впервые направляемся туда, направляемся в хорошем расположении духа, представим продукты, которые производятся в Южной Осетии. Это продукция нового нашего консервного завода, нашей высокогорной кельтской пивоварни, ну и, конечно же, куда уж без прекрасного вина винодельни Иронсан, коньяка и хорошего настроения, которое мы привезем на Урал с нашего любимого красивого края. Ацы аз 100 азы сӕххӕст газет Хурзӕрин-ыл. Нӕ республикӕйы рагондӕр газет ма йӕ юбилейӕ дарддӕр нысан кӕны йе нтыст. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон преми. Уый цытӕн абон коллективӕн арфӕтӕ кодтой Парламенты ӕмӕ Хицауады минӕвӕрттӕ. Абон информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уӕд газет Хурзӕрин-ы коллективы депутатты ӕмӕ президенты администрацийы кусджытӕн фембӕлд. Уыдон раарфӕ кодтой журналисттӕн ӕмӕ кусджытӕн преми кӕй райстой, уый тыххӕй. Ацы аз газеты ссис Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. Куыд ӕнгом ӕрбалӕууыдысты иу адӕймагау. Автор бангом кодта уыцы хабар мах не ппӕты дӕр ма кӕддӕриддӕр афтӕ ӕнгомӕй, афтӕ кӕрӕдзи мбаргӕй, кӕрӕдзи дзырдыл куыд бада, афтӕмӕй ноджы хуыздӕр куыд фыссӕм, ахӕм амонд мах уӕд, сымах та, ӕвӕццӕгӕн, уӕ зӕрдыл хъуамӕ дарат, кусдзыстӕм. Кусдзыстӕм газетӕм, хъуамӕ фылдӕр бафысджытӕ уа. Бирӕ хӕстӕ нын ис нӕ разы. Афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр алы ирон адӕймаг дӕр ӕнӕ ирон газеты йӕ бон цӕрын дӕр куыд нӕ уа. 100 азы дӕргъы периодикон мыхуырад рухсмӕ рацӕуы куыд ахсджиагдӕр историон цаутӕ ӕвдисӕг, афтӕ сӕйраджыдӕр та газет цӕуы мадӕлон ӕвзагыл. Комитеты сӕрдар Хъотайты Мария дӕр раарфӕ кодта иууыл рагондӕр газеты коллективӕн. Адӕмӕн сӕ талынг сӕрд лыстӕгхӕйттыл ныппырх и ӕмӕ сын фӕзындис уыцы фадат, сӕ хъуыдытӕ кӕм размӕ кӕной, сӕ бартыл кӕм дзурой, сӕ ныхас кӕм зӕгъой. Ӕмӕ ирон газеты райгуырд Ирыстоны историйы ссис стыр политикон ӕмӕ культурон къахсӕф размӕ. Редакцийы кӕддӕриддӕр куыстой Ирыстонӕн йӕ интеллигенцийы номзыддӕр адӕм. Газет Хурзӕрин Ирыстоны алы къуымы дӕр зилы, йӕ фӕрстыл мыхуыр кӕны алы къабазы рмӕджытӕ, нӕ традицитӕ, нӕ бӕрӕгбонтӕ, таурӕгътӕ. Ирон литературӕмӕ ӕвзагы бахъахъхъӕныныл кусы, парахат кӕны ирон аивад ӕмӕ культурӕ. Газеты сӕйраг нысан ӕмӕ хӕс у ирон ӕвзагимӕ традицитӕ парахат кӕнын, дзырдӕуы Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы арфӕйы. Закъондӕттӕг органы сӕргълӕууӕджы номӕй коллективӕн раарфӕ кодта парламентон комитеты сӕрдар Къуезерты Арсен. Хуссар Ирыстоны зынтӕй раздӕхдзӕн, разындзӕн ахӕм хӕдзар, кӕм нӕ кӕсынц Хурзӕрин. Стыр кад ын ис газеткӕсджыты хсӕн. Зӕрдӕбынӕй мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды газет коллективы ӕмӕ газетмӕкӕсджытӕн йӕ 100 азы юбилейы фӕдыл. Уадз ӕмӕ газет фӕрстӕй алыхатт дӕр хъуыса хорз хабӕрттӕ ӕмӕ йӕ коллективӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы сфӕлдыстады ӕнтыстытӕ ӕмӕ размӕцыд. Информацион ӕрмӕджытӕй дарддӕр ма дӕтты оперативон ӕрмӕджытӕ, йӕ фӕрстыл мыхуыр кӕны ирон фысджыты ӕмӕ поэтты уацмыстӕ. Афтӕ хӕдзарон лӕгӕндон йӕ кодынмӕ номыз жух дӕр у йӕ зӕххимӕ баст, ма змоджы бафтауын йӕ зӕххимӕ ӕмӕ йе взагимӕ. Мӕнӕн ис дыууӕ ирон ӕвӕццӕгӕн фидиуӕг фылдӕр литературон у, фӕлӕ кӕд классикон газеты кой кӕнӕм, уӕд нын у Хурзӕрин. Мӕн стыр бузныг журын куыд кӕмӕндӕртӕ йӕ кӕстӕр. Стыр бузныг уын, ирон ӕвзагыл афтӕ кӕй хӕссут, иронау кӕй фыссут, кӕй фыдӕбон кӕнут. Кӕйдӕр къухы дон дур дӕр раг у, фӕлӕ алы бон афтӕ кусай, редакци кӕнай, сӕуай, фыссай иронау, иу стыр бӕрзонддзинад. Банысан ма рцыд, куысты рӕстӕджы пайдагонд кӕй цӕуынц информаци парахат кӕныны нырыккон методтӕ. Коллективмӕ кусынмӕ ӕрбацыдысты ӕвзонг кадртӕ дӕр. Газетӕн фӕзынд интернет-верси дӕр, уый фӕрцы фӕфылдӕр газеткӕсджыты нымӕц дӕр. Оттаты Алена Плиты, Яна Гуызытаты Сӕрмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъдабон. Кӕронмӕ бахӕццӕ гениалон уырыссаг поэт Александр Пушкины райгуырдыл 215 азы сӕххӕсты цытӕн уырыссаг ӕвзаджы олимпиадӕйы финалон этап. Сӕ фӕстиуджытӕ бӕрӕг уыдзысты райсом. Уӕлахиздзаутӕ улӕфынмӕ ацӕудзысты сывӕллӕтты лагерь Сменамӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны иумиаг ахуырадон уагдӕтты уырыссаг ӕвзагӕй цы ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕ ацыд, уый. Олимпиадӕ уагъта Армавиры паддзахадон педагогон институты центр. Уый нысангонд уыд зынгӕ уӕрӕсейаг фыссӕг Александр Сергейы фырт Пушкины райгуырдыл 225 азы сыххӕсты бонмӕ. Идея проведения Олимпиады зародилась, теплилась уже давно. Мы их давно хотели провести в странах, которые мы ведем международную деятельность. Это Южная Осетия, Абхазия и Армения. Давно зародилась эта идея провести работу с одаренными, с одаренной молодежью, с творческой молодежью. И для этого мы в год, в юбилейный год, приуроченный Пушкин 225, мы решили провести такую Олимпиаду. База Олимпиады находится в Армейском госпитале-университете. Мы решили разделить Олимпиаду в два этапа для того, чтобы охватить, во-первых, большее количество детей, а во-вторых, чтобы провести более качественный отбор, чтобы не было никаких случайностей при выборе победителя, потому что приз, путевка в смену, это достаточно такая приятная и большое поощрение для творческого и развитого молодого человека. В первом этапе, который был очным, приняло участие около 800 человек. Из этих 800 79 попало в финал. С учетом того, что изначально планировалось меньше, но ввиду того, что очень большое количество умной молодежи, творчески развитой, мы решили увеличить эту квоту и попали все финалисты, которых сейчас 79 человек. Абон ахуырдзаутӕ ерыс кодтой дыккӕгӕм туры. Уыдон хъуамӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстаиккой уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы алы фадыджы. Дыккӕгӕм туры Пушкины сфӕлдыстадӕн кодтой анализ ӕмӕ аивадон ӕмӕ лексикон хӕслӕвӕрдтытӕ та равдыстаиккой, куыд бындуронӕй зонынц уырыссаг ӕвзаг, уый. На мой взгляд, в заданиях присутствует разный уровень сложности. И это понятно. Мы понимаем, что в число финалистов могли выйти самые разные учащиеся, самые разные ребята и девчата. Вот. И мы таким образом, ну, как бы с первого задания, оно легким кажется на первый взгляд, но мы как бы располагаем их к тому, чтобы им захотелось выполнять задание дальше. Поэтому, на мой взгляд, мы вот как будто поднимаемся по лестнице, выполняя эти задания, потому что заканчивается, конечно, Олимпиада достаточно серьезным заданием. Это сочинение, да, на пушкинскую тему. Олимпиадӕ уагъд цыд Россотрудничествойы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Олимпиадӕйы кӕрон йӕ хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сертификаттӕй. Иуыл хуыздӕр фӕстиуджытӕ чи равдыста, уыдон раргом уыдзысты ӕввахс бонты. Сегодня в третьей школе у нас прошел второй этап, окончательный этап Олимпиады по русскому языку, организованный Армавирским государственным педагогическим университетом. Дети получили задания, в течение часа они их выполняли, сдали работы. Все присутствующие были награждены сертификатами участников и тех, кто удачно завершил первый этап. Ну а просмотр работ и объявление участников второго этапа будет осуществлено завтра. Объявим о трех победителях. Дети довольно-таки увлеченно писали. Мы надеемся, что будут очень достойные и хорошие работы в целом и общем. Мы довольны проведенным мероприятием и верим, что и в будущем наверняка в том же духе будем продолжать наше взаимодействие с университетами России, которые продвигают, помогают нам в продвижении русского языка и в целом и общем помогают детям Южной Осетии поучаствовать в таких мероприятиях, укрепить свои знания и в будущем получить опыт участия в олимпиадах, который, возможно, их в будущем также приведет к поступлению в российские вузы по льготным программам, в том числе по квотам, предоставляемым правительством Российской Федерации. Мадзал бацӕттӕгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ канд уырыссаг ӕвзаг парахат кӕнынӕн нӕ ахъаз кӕнынц, фӕлӕ ма алы бӕстӕты ӕрыгон адӕмты хсӕн культурон бастдзинӕдтӕ арфдӕр кӕнынӕн. Олимпиадӕйы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг ӕртӕ бынаты чи бацахса, уыдон райсдзысты сӕйраг приз ӕмӕ ацӕудзысты ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты центр Смена-мӕ. Оттаты Алена, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады хисӕрмагонд сконд абонӕй йӕ службӕ хӕсдзӕн фӕтыхджындӕргонд режимы. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ уадзыны рӕстӕджы не мбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.